usahakan saat ditekan kayak gini, ini harus bisa naik kayak gini untuk bagian penutupnya. Jadi nanti kalau nggak bisa naik kayak gini, ringan kayak gini, nanti untuk pembukaan bagian panbel itu juga agak terganggu. Jadi ini usahakan lancar bisa naik turun kayak gini untuk bagian penutupnya. Terus jangan sampai goyang ya kayak tadi. Kalau memang bagian klip feeder ini goyang, nanti untuk pergerakan naik turunnya itu juga agak lambat. Jadi usahakan untuk klip feeder 3 ini harus normal, nggak boleh goyang, bisa naik turun normal kayak gini. Jadi untuk pemasangan atau penyusunan di bagian roller atau cara pasang roller atau penyebab suara kasar di CVT ya kayak